Dee finanzpolitesche Volet, deen den Här Gramegna ugeschwat huet, Här President, dee wäerte mer a 14 Deeg am Kader vun dem Budget méi am Detail diskutéieren. An den Här Gramegna huet och, wat d'Pensiounen ugesot hat, de Modell, Deen dréint sech am Moment, an 't ass dat och, wat ech de Mëtten hei zum Ausdrock bruet huet, hunn, datt ech gesot, et dréint sech am Moment gutt, mee et ass déi laangfristeg Perspektiv, déi ee muss hannerfroen a wou mer dann och eis musse Gedanke maachen, wéi mer och laangfristeg esou e Modell kënnen ofsetzen. Virun allem frou sinn ech iwwert d'Ausso vum Här Wirtschaftsminister elo zum Schluss, fir, dat war jo eent vun den Haaptuleies, ech wëll elo net soen, datt dat opgrond vun der Interpellatioun ass, mee ech si frou, wann d'Regierung an dee Wee geet, fir datt mer eis wierklech Gedanke maachen, fir eben, wa mer vun engem qualitative Wuesstum schwätzen, fir dann awer och ze kucken, wat fir eng Secteuren hei am Land hu mer en Interêt, fir se an d'Land ze zéien, wat ass positiv, wat ass negativ. Dat ass am Fong de But vun deem, wat ech och de Mëtten hei wullt zum Ausdrock bréngen. Ech wëllt just nach kuerz op eng Interventioun zrëckkomme vun der Madame Lorsché, wou ech mengen, wou ech mengen, Här President, datt do éischter d'schlecht Gewësse vun deene Gréngen haut de Mëtten hei, vun de, vun deene Gréngen hei geschwat. Ech wollt, ech wollt jo, ech wollt jo keng Parteipolitik de Mëtte maachen, mee, mee wann awer, Wann awer, wann awer d'Kollegin Lorsché awer gemengt huet, dat missten ze maachen, da muss ech awer Verschiddenes awer wëllen do riitstellen. Et ass hei geschwat gi vun enger Motioun, déi déi Gréng erabruet hunn iwwert den, iwwert de Konvent, iwwert de, iwwert, iwwert de Konvent, wou, wou mir ënner anerem mat dergéint gestëmmt hunn. Ech ka mech nach genau drun erënneren, datt deemools dee Konvent en ausserparlamentaresche war. Mir hunn ons deemools staark gemeet, datt een net, Jo, mä ech schwätze jo vun där. Mä ech, ech schwätzen awer vun där heiten, jo. Ech, ech, Dir mengt, Dir, Dir kënnt dach net meng Gedanke liesen. Also ech schwätze vun der, ech, well esou gutt sidd Der nun awer net. Ech schwätze vun der Motioun vum Konvent, vum Konvent, vum Konvent, wou, wou mir deemools dergéint waren, well dat reng ausserparlamentaresch ass a wou mir, genau wéi ech dat de Mëtte gesot hunn, et muss eng Diskussioun gi mam Parlament a mat der Zivilgesellschaft zesummen. A wann dat Äech deemools esou eescht gemengt gewiescht wier, da sidd Der elo an der Regierung un der gudder Plaz gewiescht, wou Der dat hätt elo awer kinnte realiséieren. Dann hutt Der de Mëtten den Nohaltegkeetsminister hei relativ wullte verteidegen. Der hutt opgezielt, wou en iwwerall war, op 200, 200 Plazen. Do, do ass en Aktivismus hei virdemonstréiert ginn, deen awer als Resultat näischt opzeweises huet. Well wa mer kucken, wat d'Resultat ass, dann ass kee Resultat do. Haut maachen déi Gréng, de Minister zum Beispill, Pressekonferenzen, wa se Beem ewechrappen. Virun, wéi se an der Oppo, wéi se an der Oppositioun war, si se an d'gréng Wiss Pressekonferenze maachen, fir géint alles ze manifestéieren an ze protestéieren, wat dorueter Geschitt ass. Ech ka mech erënneren, Här President, wéi mer heibannen d'Debatt haten iwwert den Terminal zu Beetebuerg-Diddeleng, wou am Fong d'Deputéierten aus deem Raum do alleguer gesot hunn, datt dat eng relativ problematesch Situatioun am Verkéier géif ginn an datt do da misst d'Autobunnetz ausgebaut ginn, ass, datt dunn de gréngen Nohaltegkeetsminister heihinner komm ass a gesot huet, Ech bauen d'Autobunn op 3 Spueren aus. An, an, an en huet. Mä Dir hutt, Dir hutt an Ärer Vergaangenheet net een eenzege Projet vun Autobunnen, mol net am wäiteste Sënn, matgestëmmt. Elo schwätzt Der vu wou bis wou, mee elo baut Der Autobunnen. An dat Schéinst, dat Schéinst wat war, den Här, den Här Bausch huet hei op dëser Plaz gesot an där Debatt, Wéi gesot, ech bauen d'Autobunn op 3 Spueren aus. Du kënnt dee Saz, deen ech mer onwahrscheinlech gutt verhalen hunn, sot, an ech kenne mol keen am Land, deen do nach dergéint ass. Dat heescht, dass net nëmmen datt, dass net nëmmen datt déi Gring lo Autobunne bauen, mee si kenne mol kee méi, deen dergéint ass fir Autobahn. Do gesäit ee jo, wat fir eng Evolutioun déi Gréng do matgemeet hunn. Dem Här Fayot wëll ech just zum Ofschluss soen, wat d'Renten ubelaangt huet, Här Fayot, wenn Är Partei an hirer vergaangener Geschicht de Renteproblem geléist hätt an en hätt Rentegerechtegkeet ageschaaft an en hätt gekuckt, datt den d'Hongerrenten am Privatsektor ofgeschaaft ginn, dann huet den Här Haack Recht, da wiere mir iwwerhaapt ni entstan. Also et ass Äre Mérite, Äre Mérite, datt mir haut do sinn, well Der an der Vergaangenheet de Renteproblem, mir hunn e geléist, mir hunn en eenheetleche Rentesystem hei zu Lëtzebuerg duerchgesat a mir hunn duerchgesat, datt d'Honger, Renten am Privatsektor der Vergaangenheet ugehéieren, an dorobber si mir houfreg.